ていいの？Are you fucking serious? Did I? あなたなかなか可愛かったわよ。Okay, I defeated. I'm gonna save now. I didn't even know that was a freaking. I didn't know. Honestly, I just I thought that was something else. But all right, I'm okay with that. Ai-chan, あのモンスターじゃない？大きさも他のモンスターさんよりずーっと大きいです。やっと見つけたわ。みんな、逃げられる前に倒すわよ。なかなか強そうな相手だ。 Yeah, let's just fight it. Oh. Whoa, what the? It's a fucking wolf, man. Why are we not supposed to beat this level? Okay, you know what? I'm gonna put myself to a test and see if I'm supposed to die to this thing. Because it didn't put me in HDD form.And I'm not doing that much damage to it. So I'm gonna test this theory and see if I'm supposed to die or am I supposed to, you know, just like let it do it, do its thing. And let's just heal again. There you go. Hey, he's not doing that much damage. I can't reach him as much.So let's just do another heal on Noir. I feel like well, obviously, it's so obvious that freaking Noir is. Fuck, was it White Heart or Black Heart? I get those two mixed up. One of those two. So I feel like she's gonna, like, transform or something. So hopefully. We can do something with that.Okay, really? Neptune just take the damage! Okay, well, thank goodness we have plenty of healing constantly. Let's just do this.Why not? Because it's a freaking. I don't know what, how much damage. Oh, okay, that's a lot of damage. Okay, well, we're gonna have Media actually attack. Okay, we're halfway through.Ah, shit! Okay, well. どうしてあげようかしら? これがいいのかしら? Oh, sweet, we got it. Alright, Burst part. もう抑えが効かないわ。どうしようかしら? This is what I needed, Venom Fencer! Shit! Okay, I clipped them up to way too close to each other. 確実に仕留める! 確実に仕留める! Oh shit! Okay, hold on. So we're gonna heal the healer first off. And then I'm gonna use an item on 5,000. I don't need that much. まあ使っておくに越したことはないね。And then we're gonna do the same thing, but we're gonna try to avoid his shit. So we're gonna go all the way over here. And we're gonna do an item, green grass on the side. There we go. Okay, well, they're too close to each other. So, there we go. Okay, now. Yes!動けなくなればこっちのものよ。相手は誰？確実に仕留める。せい！燃えなさい！いった！待ってました。And then we're gonna have 直して痛めつけてまた戻るね。And we're gonna defend. 相手は誰？
確実に仕留める。確実に仕留める。There we go, sis! Yeah! That didn't even do anything! どうしてあげようかしら？これがいいのかしら？叩き込んであげるわ。さっさと終わらせましょう。 And we will finish it off. やっ！ And miss every hit! 毒の刃よ！ Shit! 何するの？ Okay, close enough. やっ！ There we go. この姿で。こうも苦戦するなんて。 Okay, so we weren't supposed to die on that one. いやー、今回も楽勝だったね。ノワールも意外と強いし。まあ、当然よ。あなたもなかなかやるじゃない。えへへ、ノワちゃんに褒められた。なあ、誰がノワちゃんよ。変な呼び方しないで。それに褒めてない。さっきまでと比べて随分仲良くなったじゃない、あの二人。昨日の敵は今日の友です。仲良しが一番です。シアンの武器のテストも無事に終わったし、今日はひとまず帰りましょう。あ、ダメ、オッケー。シアン、武器のテスト終わったよ。お、意外と早かったな。Oh, there goes that one. それでアブニールの方はどうだった？その話なんだけど、今回はハズレだったわ。分かったのはアブニールが新しい工場を建てようとしていることくらいね。あいつらまた工場を作るのか？工場がどうかしたの？別に企業が工場を新設するくらい驚くほどじゃない気がするんだけど。お前らにとっては人ごとかもしれないが、こっちはアブニールが次々と工場を建てるせいで自然破壊が深刻なんだ。あいつらのせいでこの数年間にいくつ森が伐採されたことか。このままじゃラステーションが住みにくくなってしまうです。それを防ぐためにももう一度アブニールの仕事を受けてみましょう。そうね、今回がダメでも次で情報を手に入れられるかもしれないわ。でもって好きあらば秘密工作しちゃうもんね。おいおい、あんまり過激なのはよしてくれよ。 I should really say this? Oh, fuck it, shit! あの方をつけてきてみれば、これはまた面白い話をしているようですね。 Oh boy, it's got that shit! そうですね、ここいらで一度我が社に逆らうとどうなるか、身をもって味わってもらうとしましょうか。Alright, so there we go. We just saw Ganache for a second. God damn it! バイブラステーションの状況が分かってきたわ。これがネプテューヌたちのおかげっていうのがちょっと尺だけどね。けど消せないわ。国の発展のために企業が力をつけるのはわかる。むしろ早くプラネティウヌに追いつくために私が推奨したいくらい。なのに行き過ぎた自然破壊はやりすぎよ。いくら科学が発展してもそれで人が住みづらくなってしまったら元も子もないわ。アブニールか。このまま国を乗っ取って何をしようとしているのかしら。国がこんな状況じゃハード戦争なんてやっている場合じゃないわ。それにムカつくけど、ネプテューヌもそんなに悪いやつじゃなさそうだし、今さら倒すなんてそんなことできるわけが。ノワール、今度こそ一緒にプリン食べよう。ヘイ、あれあれ、またまた驚かせちゃった。ごめん。もう、あなたって人は。で、今日は何の用よ。うん、美味しそうなプリン買ったからノワールと一緒に食べようと思って。ごめんなさい、今はちょっとそういう気分じゃないのよ。ノワールも。アイちゃんとコンパに断られ、そしてノワールにも断られたら、私は一体誰とプリンを食べればいいの。一人で食べればいいじゃない。分かってないなあ。のプリンっていうのはね、一
人で食べるより誰かと一緒に食べた方がずっと美味しいんだよ。だとしても寝る前に甘いものなんて嫌よ、太るもの。それにもう眠いし。そっか、そういうことだから今日はもう寝るわ。それなら仕方ないよね。ごめんなさい。ううん、気にしないで。こんな時間に誘って私も悪いんだしさ。うん、はあ、ノワールと一緒にプリン食べたかったな。ああなたがどうしてもプリンを私と一緒に食べたいって言うなら一緒に食べてあげてもいいけど。本当？ねえ、あなたがどうしてもって言うならね。うわーい、ノワール大好き。ノワールならきっと一緒に食べてくれるって信じてたよ。ちょっとネプチューン、いきなり抱きつかないで。ごめんごめん、つい嬉しくてさ。で、なんでプリンを食べるのに外に出なきゃいけないのよ。ふふん、ノワールは知らないと思うけど、プリンって外で食べるともっと美味しくなるんだよ。ほら、夜空も綺麗。ほんと、綺麗な夜空。でしょ？この間一人で食べた時に、偶然外に出て気づいたんだ。この間はせっかく誘ってくれたのに断って、そのごめんなさい。気にしないでよ、私が強引に誘ったのも悪いんだしさ。それに今日こうやってノワールと一緒にプリン食べられたから。まったく、あなたって人は。ねえネプチューン、何？預金残高以外だったら何でもいいよ。もしもよ、あなたが女神様だったとして